What is truth? Sa dua na taro bibi me taroga na tamata kece ga. Joni wase 14 tikina e 6, kaya vaqo o Jisu, o yau na sala, na cava? Dina kei na bula. Ena sega ni torovi Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu duadua ga. Kena ibalebale, ena sega ni rawa lomalagi ke sega na dina. I'll say it again. You cannot go to heaven without the truth. Jesus said, "I am the what? The way, the what? The truth, and the life." You can reject the truth, but nobody can deny the truth. You can oppose the truth, but nobody can depose the truth. O rawa ni o cata na dina, ena sega ni rawa ni o cakitaka na dina. E rawa ni o coqa na dina, ena sega ni rawa ni o vakamalumalumutaka na dina. Baleta na cava? Na dina e dina tiko ga. So we have to establish right from the beginning that truth is not just a concept, not an idea. Truth is a person. Na dina e dua na tamata. Koya na Kalou sa yaco me mai cava? Me mai tamata. O koya sara ga oqo na dina. And the truth dwelt among us. That's why I said when Pilate asked, "What is truth?" I only wish he knew who was standing right in his presence. Me kila wale ga koya, o koya sara ga na dina e taroga tiko ya, sa duri sara tu e matana. Qai sega ni solia vua e dua na gauna me sauma na taro, baleta na cava? Sa qai kauti koya tani tale na voqa ni domo mai tuba. That's why people don't know the truth. Why? Because they are sidetracked by other voices. You have to understand, as you live in this world of sin, there will always be conflicting voices trying to attract your attention. But it is only the voice of truth that you embrace and submit to that will set you free. Macawa sa oti au caka vuli tiko, e tukuna vaqo, sermons don't set us free, truth does. Sega ni veisereki na ivunau, e veisereki ga na cava? Na dina. You can run for sermons, sermons after sermons, unless you embrace the truth, no sermon can set you free. Hallelujah. Me yacova sara na gauna o sa ciqoma kina na dina ni vunau o rogoca, mo na dina qo sega ni dina o vaka amen, praise the Lord kina, na dina o bulataka. It's the truth that you receive by permission. The truth that you allow to sink deep into the inner recess of your heart to change you from inside out. Na dina qo ena qai sereki iko. Ena sega ni rawa ni sereki iko na dina ni o sa rogoca na ivunau ni dina, o qai vaka amen, praise the Lord kina, o lesu i tuba ya, sega ni dua na veisau e laurai. That's why I'm so concerned. Many times I've preached so much, yet I see so little.